ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့မင်းအောင်နိုင်ကနိုင်ငံရေးပါတီဥပဒေကိုပြင်ဆင်ပြဋ္ဌာန်းလိုက်ပြီးတင်းကြပ်မှုများထည့်ထားပြီးပါတီအများစုပဲဖိအားမယ့်အခြေအနေရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုတုံ့တက်တင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ကျမခေါင်းဆယ်လာနှစ်မှာအကြံဖတ်မင်းအောင်နိုင်ကဇန်နဝါရီလ24ရက်နေ့မှာနိုင်ငံရေးပါတီများမပုံတင်ခြင်းဥပဒေကိုပြင်ဆင်ပြဋ္ဌာန်းလိုက်ပြီ
ပြည်တော်စုတဝန်းလုံးစီလုံးမိပါတီဖြစ်ပါကနိုင်ငံရေးပါတီအဖြစ်မှတ်ပုံတင်ခွင့်ပြုသည့်နေရာမှာစ၍ရပ်ပေါင်း90အတွင်းပါတီဝင်ဦးရဲ့အနည်းဆုံး 300 ထွေပြင်းနိုင်ငံရေးပါတီများအနေဖြင့်မြန်မာစီးပွားရေးပန်တွင်ပါတီရန်မုံငွေပန်းစင်ဖွင့်လက်ခိုင်သည့်ပြဋ္ဌာန်းချက်အသက်ပါဝင်လာပြီးပြည်ထောင်စုတဝန်းလုံးစီယုံမိပါတီဖြစ်ပါကပါတီရန်မုံငွေငွေကြက်3000ကိုလကောင်းပြည်내တိုင်းဒေသကြီးကိုစီယုံမိပါတီဖြစ်ပါကပါတီရန်မုံငွေ3000ကိုလကောင်းငွေစင်ဖွင့်လက်ထားသည့်အထောက်အထားတင်ပြရမယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်အထက်ကအသက်ပဲပါတီရန်မုံငွေကိစ္စကအရင်ကနိုင်ငံရ
ဒီနေ့ကတော့ဒီနေ့ပါတီရွေးတီအချက်အချောင်းလေးပြန်နိုင်တယ်မပြည့်ရင်လည်းငွေနဲ့လိုက်အဝဲခံရနိုင်တယ်လို့ပြည်တွင်းနိုင်ငံရေးသမားကဆိုပါတယ်။ထို့အပြင်မြောက်လိုင်းပြင်ဆင်ပြထန်လိုက်သည့်နိုင်ငံရေးပါတီမတ်ပုံတွင်ရဲ့ဥပဒေပုံမှန်၅စာတွင်ပြည်ထောင်စုဒဝန်လုံးတွင်စီလုံးမီပါတီဖြစ်ပါကနိုင်ငံရေးပါတီအဖြစ်မတ်ပုံတွင်ခွင့်ပြုသည့်နေ့မှစ၍ရပ်ပေါင်း၁၈၀အတွင်းနိုင်ငံ
Dadi Binerina, a chicken, see me party, pipaga. Nang a party, a cheap beauty. Dying Dadi Binerin. Yabon de ashes, a drink, and ezo arm, unerin, party, young and pullamy, pija. Wing can't yet be a melo pop yat tavare. A soba, party, young and pullamy, piatan jama. Yakin and a party, mabon dingin, ubri, drink, bowing, ketching, machito, piatan jet pipi. Bidang zugo, a chicken do. Nang a party, and nipping, yabon de ashes, a drink, and ezo nang and doing young maldia, chosen, I own pullamy who, ubri, the drink, piatan tajin pipare. Jankai party, where are down, loaded piatan jello, when you marry. And the other thing is that the people who are living in the world are living in the world. The people who are living in the world are living in the world. The people who are living in the world are living in the world. The people who are living in the world are living in the world. The people who are living in Party di town Ludumia and Napier, Boma, Napa, the Machamiago, Dim Biabi, Boma Chowdin, Pobiata, the Echer Chowchago, come in jet ye to Yamelule, Bawemari. Boma Chowdin, Gaji, Biazuma Pugui, Dian da Silo Nino Muguine, a chocha, Anna, Diden, Kamego, Tainting, Sanshawi, Kagui, Diabri, Sumoyene, Egent, Diaigo, Tainting, Sanshawi, Gange, Puzibo, Chicken, Ubrigo, Liza Lainai, Gaji, Lumuye, Tumho, Padae, Tomho, Lud Ujin, Tomho, Lu Amyane Patawe, Paribaka Pipo Sinandi, Tekane, Gojin Diago, Tigai Sinandi, Yedamu, Hobyomu, Tomho, Sio Lonsa Mumapuloe, Nga, Padaego, Nangae, Adra Aluetonsa Mapuloe, Salo, Nangaja Dami de Kukui, Asuya, Tomho, Bogu de U Tama, Muiji, Jesse, Acha Taubango, Daya Pisi, the Waye Pisi, Yayu Don Sweji, Tomho, Jinui Oza, can you jam a puye sadi, Achemia, Bawemare? Toby, party, detail, Ludumia, and Napier, Nanganda Pitchy, Adanasangan, a baby do pitching, Dadana when I'm hoaching, Nangan when I'm hoaching, Town and Jack and Yadu Mochin, Sadi, a chemia, Pia Melo, Piatan Tawari, Nanganago, Lenaga, Sanyan, the Opersi, Domaho, a Jampan Luya, Julon, the U, the Matta, the Opersine, Bogumia, Domaho, Dizelbri, dear Yaya, Madia, a thin pitching, Yajin, Kayado, Opersi, Domaho, Jiapersi, Wimiane, Daya Pisi, Why you pissy? said Dredgin, Domo. I beg on you, Jim, beauty, a poet, see where Mahoya John Le Pobia Tavari.
ရှင်ပြေမူရေးစီဝါနဲ့စိတ်ကိုပြောင်းလဲစေတတ်သောစီဝါများဆိုင်ရာဥပဒေပါပြစ်မှုတရားရဲ့နေညှိစွန်းသူမဟုတ်ချင်းနိုင်ငံသားတော်မဟုတ်နိုင်ငံသားပြည်ခံယူထားသူမဟုတ်ချင်းဖြစ်ရမယ်လို့လည်းပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်အဆိုပါဥပဒေအရပြည်ထောင်စုတွင်လုံးတွင်စီယုံမီပါတီဖြစ်ပါကမပုံနှင်ခွင့်ပြုသည့်နေမှာစပြီးရပ်ပေါင်း 90 တွင်ပါတီရုံးခွင့်ရမည်ဖြစ်ကြောင်းလည်းသိရပါတယ်။ယခုဥပဒေပါပြဋ္ဌာန်းချက်များကိုဆောင်ရွက်ရင်ကော်မရှင်ဤဆုံးဖြတ်ချက်သည်အပြည့်အဝပြည့်စည်ရမည်ဖြစ်ပြီးမိသည့်တရားရုံးတွင်မျှတရားစွဲပိုင်ခွင့်မရှိလို့လည်းပြဋ္ဌာန်းထားပါတယ်။အာဏာသိမ်းစစ်ကောင်စီကကျင်းပမည့်အတွေ့အကြုံရွေးကောက်ပွဲကိုပူးပေါင်းပါဝင်ခြင်းမပြုရန်တော်လိုင်းအင်အားစုများကတိုက်တွန်းထားပြီးပြီးခဲ့သည့်ရွေးကောက်ပွဲတွင
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကို
ပြည်သူလူထုကိုသတင်းစကားပါလိုက်တာဖြစ်ပါမယ်။ပြည်သူရှိရင်ပါတီရှိမှဖြစ်လို့ပါတီပြတ်မှာကိုမစိုးရိမ်နဲ့လို့နှစ်သက်သတင်းစကားအဖြစ်အပြင်ကိုလှမ်းစကားပါပါတယ်။ဒေါန်ဆန်းစုကြည်သဘောကပါညိနှိုင်းမှုမှာလုံမမဟုတ်ဘူး။ရွေးကောက်ပွဲကိုအတိမတ်မပြုသလိုပါတီလည်းပြန်ပြီးမှတ်ပုံတင်မှာမဟုတ်ဘူး။ဒီတွဲအန်အန်ဒီပါတီကိုစစ်တပ်ကပြစ်အောင်လုပ်လဲပြည်သူရှိရင်ပါတီရှိမှဖြစ်တယ
ပါတီပြတ်မပြတ်စိတ်မဝင်စားပါဘူးနှစ်ထောင်နှစ်စက်တုံးမှာစစ်တပ်အမြင့်ပြတ်မပြတ်တာပြည်သူတွေကစိတ်ဝင်စားပါတယ်ဘယ်ရမလဲတာဝကျင်ဆိုရဲလို့တုံးတက်ပြထားပါတယ်အထပါကျောင်းရနယ်ပတ်သက်ပြီးကျမတို့ရဲ့ပြည်သက်ကြီးရှင်းရှင်းလင်းလင်းတည်သားစီရဲ့အတွက်ကျင်ဆိုးနေကုန်အပီဝန်ခံနာမှာဆရာကျိုးလေးပောင်ရဲ့အပေါ်လေးကိုတင်ဆက်ပေးလိုက်ပါမယ်ရှင်ပါတီဝင်တဲ့အပလင်းအနန္ဒာနဲ
Kijuro, Badina yinele lue, Titim wegale mami gainsai bi. Now le jiro, Dination salue maga galliet, Pengu jaroli. Danangalo, mune along yet duwama, Badi yon fully bi pia made it. Kama and ezo mune dia chasanga kuma yongan puene. At the lama masuan dying, Gangiji sha jarre. Biju bame gojin suye, a me no bame gojin suye. Yoroshi, Yoroshi, Ditoadego, Amate Gejus on Regaso. Shizumesu party winnego, Nibure Tokai, Mantang, a yediba, tear ye down the day may be nigh. Jinso yet put me down Piet Tangue Alma, a dwelaji, yo you are Pisa Yago Nave. Ubri de Sono, Federer Suresagalo, Mulo down Shuzia Madri. Cheugo, Chunjem sheet this saka. Sigan Piwa, Panya Guigua, Simone Democracy go Nabiodalo Leca. Do Dawin, a ye tombago, u take pansin jabare. Araga luelu, Pama Lama Bione, Maja Chimbure. Federer on Bioino, party Pipime about. Miolini don't me boot do ye belague. A me, Mesanane alumia duago mapianaile, demalaga in it. The Jame party Tommy Biame so down mapianai. Mamanganga so in Biora Valley. Cause ye put party down, let do my munity up Bianlu Yavazi o. And a digo piate mo chilan laying, do bo gariba let it so money to riba the song loda. Cargo ye di, a go a carta de, canja. Bidu toka mushi di damia, bear party ma pialumia. Bidu mama toka yale, bear party ma ba ubri nema shini lumia. Di seneti singaro, biro wimbo nila bi breda ji. Jong do ma pion doja, giama a di baja, bidazoa, set chit de jabazo. Okay, bashi. Jisho nasin bige jarret to where Jesu din shibare. Jamaria chanalia ninga yine patate. Say when's our way out, young yam yam, eh, Buddha, yah, we am yah, go, din, sub, it, on, my, pit, like, him, subscribe, lobby, up, eh, cable, down, so, let, yah, zino. Ming, la, she, don't, eh, legal, bind, sign, and, jah, bah, di, shing.